Mukta mko le khakchuimo mai yagmo ni yakdu sei. Khakchuimo kroima ni le mukta mko pho kroi. Khakchuimo mai yag yama sumundru ni klompi ni thing yo le mukta mko tongmai ya. Abo klompi ni mkhong bai bahaing ni kchar wo phoing roha ye thanng khe, phut khe abo phoing no bini naikar bai pola pola khe rizab phla ri ye se khohoih ou, bahaing koloi no drao yag nai ni baoh ye. Akhe abo phoing no khohnaima naikar se raoh ye thanng khe, abo ni se mukta mko groi nangma naithaoma khe chá ye thanng ou. Bkha bai ye, uana ye, rangsong ye, bkha paileing ye nungma tongmo rao, Khristo Jisu ni thing yo nung phai ye, bung no yachaoh ye yaphaih sing khe, bung se nini hor no sal dei khe sláimai ou, akhe bo mukta mko dei naithaoma khe bini uaingsouhma, hiaoma, maya, thih ongmo ma, hammo ma, akhe sinrungma rao bai nini ksa rao no khoh ye bung se hamrimai ou.